Eringa lolokodonyo kira yiok Irmolelian kaamanya ewueji neji Olasiti ashu keyiolo iltung'anak ena duka moja enaalo osusu abori oldonyo onyokie naa kara nanu orkitoipi. Ayewuo enakop tolari ntomoni isiet okuni naasishore Lemek. Kiata apa Lemek enaalo e Narok, kiata Maasai Center naa esiai nikiasita naa orkuak wenkutuk ormaasai apa. Kake kinduraitie apa aaponu enaalo orkejuado nikitii ene toltepesi le Mashuru naa kimbelekenyita nkarn mekure kijo Maasai Center kijo Oltepesi Cultural Institute. Amu ore entoki niking'oru naa entoki naing'orua apa nanu palotu enakop naa orkuak. Naa kumok iltung'anak oimina kuna olong'i mekure etii iltung'anak kumok oota nkuak. Tenikijo taa irkokoyo, iljaluo mepaasha ninche oleng alang irkulikae tung'anak toonkuapi napaasha kake ore irmaasai eton eeta ninche orkuak. Netii sii irkulikae anaa ilturkana, netii sii ilborana, ilchomari kake mee kumok. Naa kadolta nanu naa kidol iyiook keeta orkuak tipat naleng. Teniyieu nilo dukuya kake minang silig ming'or ewueji ning'ua nilo aimin meeta ewueji nilo. Neeku enare niyiolo kaji aing'ua pee indim atayiolo kaji alo. Neeku ina siai nikiasita tene naa entoki enkarsisho nikiata ina naa mbukui, kiata mbukui kumok ebaiki pee kietuo taa iyiok ormissionary aisul Padri Moll otaasa esiai sapuk oleng naa igero sininye imbukui kiata dictionary enkutuk ormaasai kiata grammar enkutuk ormaasai history e Maasai Mara naa kishomo taa asotu nena bukui pookin nikipik ene neme inoormaasai ake kiata inoorkokoyo inoolaikamba inooljaluo inoolturkana inoolkaramojong naa aisul imbukui naipirta iltorobo. Ore ena toki naing'orua nanu naleng amatodua taa ore irmaasai keing'ua apa kopikop alang nkulie tung'anak kumok naa ore peeponu ena kuna kuapi nikitii ene neyam taa siankikin oo lelo tung'anak oomanya ena kop naa ketii sii iltung'anak ootamejoki tormaasai naa ninche taa iltorobo. Ina toki natodua nanu ore tesipata lopeny le Kenya.